Abu Oka Rebel Man Prosat Kiprani Laibuma Bo kaitini samung tang thaniyo kubangma satok rekto manka gari rok bai rok te asukrui bini bagoi bo kubangma tusharok te lamar sorkat te bo himo bini yakuni tuirok di perang playa Lama gong jengzal tek tok hai phano bo abono sagbai thang koshui nawai te sakai tini samung no tango kai tini samung no tang nang noi bo ongkhotja jora kubuma leng kukma lengjak mani bagui bo tuisarok ni tuirok no nongna nangkha Kuma sal a lama rok tei bo himo te kuma jaga rok tei kuma para rok tei bo himoi thango te jora bo borok ni gareng rogo bo lekhona nei lengrama lajao jora bo mai bising rok tei sadung wadung jora bo ongkhor jao
kubunga mothrawo bo pilangkha tei kubunga motha rawo borokno kaisano kokthai rokno salangkha bo parawo borok kamini borok bai malaikha Nomor con ơi. Tao khai lấy vô. Ôi nó phát ra số liền à? Ờ. Cái yang gede berani. Gede berani. Masuk di bawah. Nih, phát ra số liền à? Masuk di. Dah số liền à? Số đi yang nâng bữa. Gede berani teman. Ang gede berani sih. Saya betul sini saya pilih. Gede berarti hata berarti klay, nongni haduk di klay, di klay hifi hang. Saya tetap kamu kerja juga. Kam kereng sih. Nah, anak sini ha. Sini sogya hale. Sini sogya. Ang gede berani. Man prosar ba? Man prosar dulu. Ang awa tamah nai. Kristen ni prosar klay play ang. No. Nongni beda gitu derang klay play tabok. Haduk di klay, tuisha di klay, kai play ha. Tapi betul saya pilih no. Tiba tu play ha ang. Kam kereng gini ba? Gamse. Nule. Ang begam kereng sih. Kam kereng oi de supaya play. Nongni ide tamah nai. Pai pua leng boleh ha. Oi kisah ide pindah. Pindah ide leng panen nai. Aman isi. Lam kena kasal malah. Awak bolong lam. Oi ide pai mani. Nongni ide. Do hambai do. Aro ulu penang do. Nongni ide pai nai ula. Aduh. Hi si bai. Thang lại do. jora rawo bo wati rok manjakha tei kubungma kusangma jora bo wati rok manjawai nawo phayo Ini mela leha yang gurih payah. Nah harapol kana. Mani. Ya kamu buat boleh Kamu ya kamu. Teman leh itu pun ni, teman itu cuma dia. Thanks buat itu hati, cuma lah. amahai kinobo lengma leng sajora obo katuni kokthai no bilang lakha jora obo jemon chak jora obo klai thuna nango salsa bo chakra onsuka te salsa bo kajakna hone onsuka te bo kajakha Kalau sini kukulesak angkai tunggu hambai, ini kajak mas hal jarawa, ang sakbai tang, ada badan mal suama, kajak nani, pasing tanggai tongo, sini sabrung, amsa ini, koila, sini kajak ma anda, misang, man prosad bay, misang pe. Mukta rong Tripurano brokna kainini kaisa klainani bagai kaitor songmani bisingtei abo bebakna tinini ongsinai phadi lai sung tini kaijakma no tini iskang pia sung thanglainai tini हमसे पताल सामरे पताल बाय हमसे पताल में किसा बसा दिखने को ना चलो आज या कुल नहीं करा दोनों रो किसा सुनाई जिनी सामरे पताल बाय हमसे पताल नाम ini सामरे पताल ना सुनाई अंग पास जिनी मुसांग
ang prasad nung nini higno muktarong tipurano katang tongsak hamjagoi nung tangnai de hamdai tangnai kaya sak hamjagoi tangnai de tangnai bai sini musang ang prasad na tabo ke ang sungai ini musang ti muktarong tipurano tinyo nungbo duku tek tok jarawo sungsani jamajol sajarawo nini musang man prasad na nung hamjagoi nukhung kaham khel tongoi tangnai de mila hambai tini rokna ambo pebakna hamjaklai tongnai phaiye lesung tabuk angini kaisa oimenkha tabuk kuthang kaituni thaniyo brok thaniyo yakhare nai suinai do simi brok kaini ka sang be mangkha ibisuni bisingtoi ibisuni raidatoi ji sabrom amsoini phas kuthat kailema panda ni brok kaijakha ang sakbaithang reverend malsoma tinini kaijakma panda arono muthak jakha aro sung saimano koilawo kaituni raidatoi kaijakne ongkha musang man prasad tripura by musangti muktarong tripura bok no koila kaituni raidatoi kaijak mani sumunu mano brok no kainai ongkha reverend malsoma kaitur khamari rumani bagui borokni musa trok kulai ongkha kaito lobjak tu kaito joto na phakasang marathon amen amen